Los pies en la tierra. Capítulo 1. La memoria del cuerpo. Antes de saber su nombre, ya sabía bailar. No porque alguien le enseñara con instrucciones, con pasos numerados, con correcciones de postura. No. Aprendió como aprenden los ríos a correr hacia el mar. Porque sí, porque es su naturaleza, porque no hay otra forma de existir. Su abuela bailaba mientras cocinaba. Su madre bailaba mientras barría el patio de tierra. Sus tías bailaban en las fiestas del pueblo con los pies descalzos y el pelo suelto al viento. Y ella, desde que pudo sostenerse en dos piernas, bailaba también. El pueblo era pequeño, un puñado de casas de adobe, una plaza con un árbol viejo en el centro, una iglesia que había visto pasar siglos, y alrededor, los cerros. Siempre los cerros, como guardianes silenciosos que abrazaban el valle y lo protegían del resto del mundo. Aquí el tiempo se medía de otra manera, en cosechas, en fiestas patronales, en lunas llenas que marcaban el ritmo de la siembra. Aquí todo el mundo se conocía, todo el mundo se cuidaba, todo el mundo compartía la misma memoria. Y la memoria, en este pueblo, se bailaba. Cada danza contaba algo. Estaba la danza de la siembra, que se hacía cuando la tierra estaba lista para recibir las semillas, con movimientos que imitaban el gesto de abrir surcos y depositar esperanzas. Estaba la danza de la lluvia, que se bailaba en tiempos de sequía, con los brazos alzados al cielo como pregunta y súplica. Estaba la danza de los ancestros, la más sagrada, que solo se hacía en ciertas noches del año, cuando el velo entre los mundos se volvía fino y los que ya no estaban podían vernos bailar para ellos. La niña las aprendió todas. No de una vez, no en una escuela, no con un diploma al final. Las aprendió como se aprende el idioma materno, escuchando, mirando, repitiendo, equivocándose, volviendo a intentar. Su cuerpo fue guardando cada movimiento como se guardan las palabras importantes, en un lugar profundo donde no se olvidan. Sus pies descalzos conocían la tierra del pueblo como conocían su propia piel. Cada piedra, cada desnivel, cada charco después de la lluvia. Cuando bailaba, no era solo ella la que bailaba. Eso lo supo desde muy pequeña, aunque no supiera explicarlo. Cuando sus pies golpeaban el suelo en el ritmo de los tambores, sentía que otros pies golpeaban con ella. Cuando sus brazos se alzaban al cielo, sentía que otros brazos se alzaban también. Brazos de mujeres que ya no estaban, pero que seguían presentes en cada gesto heredado. Era como si su cuerpo fuera un instrumento que tocaban muchas manos, un río alimentado por muchos afluentes, una voz que cantaba con el eco de todas las voces que vinieron antes. Su abuela, que tenía los ojos del color de la tierra mojada y las manos curtidas por décadas de trabajo, le dijo una vez: «Cuando bailas, mija, no bailas sola, bailas con todas las que fuimos. Bailas con la tierra que nos sostiene. Bailas con el cielo que nos mira. No lo olvides nunca. Tus pies no son solo tuyos». La niña no entendió del todo esas palabras, pero las guardó en el mismo lugar donde guardaba los pasos, en ese rincón del pecho donde viven las cosas sagradas. Los años pasaron como pasan en los pueblos pequeños, lentos y rápidos a la vez, marcados por las estaciones y las fiestas, por los nacimientos y las muertes, por el ciclo eterno que hace que todo cambie y todo permanezca. La niña creció. Sus piernas se alargaron, su cuerpo encontró nuevas formas, su baile se hizo más seguro, más propio, más suyo. Pero el mundo afuera también se movía, y un día, el afuera llegó al pueblo. Vinieron con cámaras, con micrófonos, con cuadernos donde anotaban cosas. Dijeron que estaban haciendo un documental, un registro, una investigación. Dijeron que el pueblo era pintoresco, que las tradiciones eran fascinantes, que las danzas eran patrimonio cultural. Usaban palabras que nadie en el pueblo usaba para describir lo que simplemente era la vida. Y cuando vieron bailar a la niña, que ya no era tan niña, que ya tenía el cuerpo de una muchacha joven, algo cambió en sus ojos. Se miraron entre ellos con una expresión que ella no supo leer. Y después de la fiesta, se acercaron a su madre con una propuesta.
Queremos llevarla a la ciudad. Tiene talento. Podría ser algo más que esto. Algo más que esto. Esa noche, la muchacha miró el cielo estrellado del pueblo, el mismo cielo que habían mirado todas las mujeres de su familia, y sintió por primera vez que el suelo bajo sus pies temblaba. No de baile, de miedo. Capítulo 2. El veneno de afuera. La ciudad era todo lo que el pueblo no era. Ruidosa, apurada, llena de gente que caminaba sin mirarse, sin saludarse, sin detenerse a preguntar ¿cómo estás? Los primeros días fueron de puro aturdimiento. Los edificios le parecían cerros de cemento, pero sin la suavidad de los cerros verdaderos, sin el verde que cambia con las estaciones, sin el silencio que permite escuchar los propios pensamientos. El cielo estaba siempre medio oculto, recortado entre las construcciones, y por las noches casi no se veían estrellas. ¿Cómo vive la gente sin ver las estrellas?, se preguntó. ¿Cómo saben dónde están parados si no pueden mirar arriba y encontrarse? ¿Cómo no se pierden en tanta prisa, en tanto ruido, en tanta soledad acompañada? La llevaron a una academia de danza, un edificio grande con espejos en las paredes, pisos de madera pulida, barras metálicas donde las bailarinas se estiraban como garzas flacas. Todo era limpio, ordenado, profesional. Todo olía a desinfectante y a ambición. Todo era exactamente lo contrario de la plaza de tierra donde ella había aprendido a bailar, donde el olor era a fogón y a lluvia reciente y a cuerpos que sudaban de alegría. La primera clase fue un golpe. La maestra, una mujer delgada con el pelo tirante y los labios finos, que se movía como si el cuerpo le molestara, la miró de arriba a abajo como quien evalúa una mercancía. Le pidió que bailara algo, lo que quisiera. Ella cerró los ojos, buscó adentro el ritmo de los tambores de su pueblo y empezó a moverse. Los pies golpearon el piso de madera buscando la tierra que no estaba. Los brazos se alzaron buscando el cielo que no se veía. El cuerpo recordó todo lo que sabía, todo lo que era, todo lo que había sido desde antes de tener nombre. Cuando terminó, abrió los ojos esperando, no sabía qué. ¿Reconocimiento? ¿Asombro? ¿La misma emoción que veía en los ojos de su abuela cuando bailaba bien? Lo que encontró fue otra cosa. La maestra tenía los labios apretados, los brazos cruzados, una ceja levantada en un gesto que decía más que cualquier palabra. Interesante, dijo. Y esa palabra sonó como un insulto disfrazado de educación. Muy folclórico, muy rústico. Pero aquí vas a tener que aprender a bailar de verdad. Olvídate de eso. Empezamos de cero. De cero. Como si todo lo que llevaba en el cuerpo no existiera. Como si los siglos de memoria que habitaban sus pies fueran un error que había que corregir. Como si bailar de verdad significara borrar todo lo verdadero que conocía. Las semanas siguientes fueron de desaprender. Le enseñaron a pararse de otra manera, con la espalda rígida como un palo, con los pies en posiciones que se llamaban con números, primera, segunda, tercera. Le dijeron que sus caderas se movían demasiado, que sus brazos eran muy expresivos, que tenía que controlar el cuerpo como si fuera una máquina y no un río. Le pusieron zapatillas que apretaban, medias que picaban, mallas que no dejaban respirar la piel. Cada corrección era un pequeño borrón sobre lo que era. No así, así. Más rígida, menos cadera. Los brazos más controlados. El rostro neutro, sin tanta expresión. Esto no es una fiesta de pueblo, es arte. Arte. Esa palabra que usaban como un muro, como una frontera, como un arma. Como si lo que ella traía no fuera arte. Como si las danzas de su pueblo, pulidas por generaciones, nacidas de la tierra y del cielo, y de la necesidad humana de expresar lo que no tiene palabras, fueran algo menor, algo primitivo, algo que había que superar para llegar a ser artista de verdad. Ella intentó, de verdad intentó. Quería demostrar que podía, que era capaz, que merecía estar ahí. Se tragó las lágrimas cuando le gritaban, se mordió la lengua cuando le decían que todo lo que sabía estaba mal. Se forzó a pararse como le pedían,
a moverse como le ordenaban, a sonreír cuando por dentro sentía que algo se moría lentamente, como una planta a la que le quitan el sol. Pero por las noches, en la habitación pequeña que compartía con otras chicas de la academia, cerraba los ojos y bailaba en secreto, sin música, sin espacio, solo con el recuerdo. Movía apenas los dedos de los pies bajo las sábanas, repasando los pasos que le habían prohibido. Tarareaba en silencio los ritmos de los tambores, y a veces, cuando estaba segura de que nadie la escuchaba, lloraba. No lloraba de tristeza solamente, lloraba de algo peor, de vergüenza, porque había empezado a creer que tenían razón, que su baile era inferior, que su pueblo era inferior, que todo lo que amaba era solo el pasado, y el pasado era algo de lo que había que escapar para poder ser alguien en el mundo. Y esa vergüenza, esa duda, ese veneno lento que se metía en su sangre sin que pudiera detenerlo, era peor que cualquier corrección de la maestra, porque el enemigo ya no estaba afuera, estaba empezando a crecer adentro. Capítulo 3. La grieta. El quiebre llegó un jueves por la tarde en medio de un ensayo. Afuera llovía, y el sonido del agua contra las ventanas le recordó, por un instante doloroso, las lluvias de su pueblo, que olían a tierra y a promesa. Estaban preparando una presentación importante, un evento grande, con público de la ciudad, con críticos que escribían en revistas, con gente que decidía carreras con el pulgar hacia arriba o hacia abajo. Todas las chicas estaban nerviosas, pero ella más que ninguna. Llevaba meses intentando ser lo que le pedían, moldeándose como arcilla en manos ajenas, y todavía no alcanzaba. Siempre había algo mal. Siempre había una corrección más, una mirada de decepción, un suspiro de la maestra que decía más que cualquier palabra. Siempre estaba un paso atrás de las otras, las que habían nacido en la ciudad, las que nunca habían bailado con los pies en la tierra, las que no tenían nada que desaprender. La maestra les pidió que improvisaran. Quería ver qué habían aprendido, cómo se movían cuando no había coreografía, cuando tenían que sacar algo de adentro. Quiero ver quiénes son cuando no tienen instrucciones, dijo. Quiero ver si hay algo ahí adentro o si son solo cuerpos que repiten lo que les enseño. Una por una, las chicas fueron pasando al centro. Hacían movimientos elegantes, técnicos, perfectos. Parecían dibujos en el aire, figuras de porcelana que no sudaban ni respiraban fuerte. Eran hermosas de una manera que ella no podía hacer. Una belleza fría, controlada, sin tierra. Cuando le tocó a ella, se quedó paralizada. Buscó adentro los movimientos que le habían enseñado, las posiciones con números, los brazos controlados, el rostro neutro. Pero no encontró nada. Era como buscar agua en un pozo seco, como llamar a alguien que se ha ido y no responde. Todo lo que había aprendido en esos meses era superficie, cáscara, disfraz. Debajo no había nada que pudiera llamar suyo. ¿Y bien?, preguntó la maestra con impaciencia, mirando el reloj como si el tiempo de ella valiera más que el de las demás. Te estamos esperando. Las otras chicas la miraban, algunas con curiosidad, otras con algo parecido a la lástima, otras con alivio de que no fueran ellas las que estaban ahí paradas sin poder moverse, expuestas, desnudas sin estar desnudas. Y entonces, sin decidirlo, sin pensarlo, sin pedir permiso a nadie, ni siquiera a sí misma, su cuerpo hizo lo único que sabía hacer de verdad. Empezó a bailar como bailaba en el pueblo. Los pies golpearon el piso buscando la tierra. Las caderas se soltaron como si hubieran estado encadenadas, y por fin alguien hubiera roto el candado. Los brazos se abrieron hacia un cielo que no estaba, pero que ella podía sentir igual. El rostro dejó de ser neutro y se llenó de todo lo que sentía. La rabia acumulada, el miedo de meses, la tristeza de estar tan lejos, la nostalgia que le pesaba en los huesos, el orgullo herido, el amor por lo que era y que había intentado olvidar. Bailó la danza de la siembra sin semillas, la danza de la lluvia sin cielo, la danza de los ancestros en un lugar donde nadie la entendía. Bailó con los ojos cerrados porque no quería ver las caras de las otras, no quería ver el juicio, la burla, el rechazo. Bailó como si su vida dependiera de ello, porque, de alguna manera, dependía.
Cuando terminó, el silencio era total. Abrió los ojos, jadeando, temblando, con el corazón golpeándole el pecho como un tambor de fiesta. La maestra la miraba con una expresión que no pudo descifrar. Pasaron segundos que parecieron horas, minutos, años enteros de espera. Y finalmente, habló. Eso, dijo con voz fría como el piso de madera. Es exactamente lo que te dije que no hicieras. Esto es una academia seria, no un espectáculo de feria, no un show para turistas. Si no puedes aprender a bailar como corresponde, quizás este no es tu lugar. Las palabras cayeron como piedras, como las piedras que a veces rodaban de los cerros de su pueblo después de las tormentas. Pero algo extraño pasó mientras caían. En lugar de hundirla, en lugar de aplastarla como habían hecho tantas otras veces, las palabras rebotaron. Chocaron contra algo duro que ella no sabía que tenía adentro. Algo que se había estado formando en silencio, en las noches de baile secreto bajo las sábanas, en los recuerdos de su abuela, en la memoria del pueblo que nunca se había ido del todo, aunque ella hubiera querido olvidarlo. Quizás no lo es, dijo ella, y su propia voz la sorprendió. Era firme, era clara, era suya. ¿Perdón? Quizás este no es mi lugar, repitió, y cada palabra era un paso de baile, cada sílaba era un tambor. Pero no porque yo no sepa bailar, sino porque ustedes no saben ver. El silencio que siguió fue diferente al anterior. Era un silencio incómodo, un silencio de cosas que no se dicen rompiéndose al ser dichas. La maestra abrió la boca para responder, pero ella ya no estaba escuchando. Caminó hacia la puerta. Cada paso era un tambor. Cada paso era una decisión. Cada paso la alejaba de ese lugar que nunca había sido suyo y la acercaba a algo que todavía no sabía qué era, pero que sentía en los huesos como se siente el camino a casa cuando ya no falta mucho para llegar. Salió a la calle de la ciudad ruidosa, apurada, llena de gente que caminaba sin mirarse. Afuera seguía lloviendo, pero ahora la lluvia se sentía diferente. Se sentía como una bendición, como un abrazo del cielo. Y por primera vez en meses, respiró hondo y sintió que el aire le llegaba hasta el fondo. Capítulo 4. Volver para quedarse. El regreso fue más largo que la ida, no en kilómetros, sino en todo lo demás. Viajó en un bus que se detuvo en cada pueblo del camino, recogiendo gente con bolsas, con gallinas, con niños dormidos en el regazo. El paisaje fue cambiando lentamente. Los edificios se hicieron casas, las casas se hicieron ranchos, el cemento se hizo tierra, y los cerros, sus cerros, empezaron a aparecer en el horizonte como viejos amigos que le esperaban. Llegó al pueblo al atardecer, cuando el cielo se pone naranja y rosa, y parece que alguien hubiera derramado pintura sobre el mundo. Bajó del bus con una mochila liviana y el corazón pesado de todo lo que traía. Las heridas, las dudas, los meses de intentar ser otra y fracasar. Y también algo nuevo. Algo que todavía no tenía nombre, pero que brillaba en algún lugar de su pecho. Su abuela la estaba esperando en la puerta de la casa, como si supiera, como si siempre hubiera sabido. No hubo reproches, no hubo preguntas, solo un abrazo largo, de esos que dicen todo lo que las palabras no pueden, y después un plato de comida caliente y el silencio cómodo de las personas que se quieren de verdad. Esa noche, sentadas junto al fogón, su abuela habló. «Te fueron a buscar lo que ya tenías», dijo, con esa voz que parecía venir de la tierra misma. «Pasa siempre. Vienen de afuera, ven algo que brilla y quieren llevárselo. Pero no saben que el brillo no se puede separar de la raíz. No saben que lo que somos no se puede trasplantar a sus macetas de ciudad». La muchacha escuchó con los ojos llenos de lágrimas. «Pero yo también dudé, abuela. Yo también creí que tenían razón, que nuestro baile no era suficiente». Su abuela sonrió, y en esa sonrisa había tanta historia, tanta sabiduría, tanta paciencia acumulada por generaciones. «Todas dudamos alguna vez, mija. El veneno de afuera es fuerte. Te dice que lo tuyo es menos, que lo de ellos es más, que tienes que cambiar para valer.
Pero el veneno se cura volviendo, se cura bailando, se cura recordando quién sos cuando nadie te está mirando. Los días siguientes fueron de sanación lenta. Al principio, no podía bailar. Cada vez que intentaba, escuchaba la voz de la maestra corrigiéndola, diciéndole que estaba mal, que era demasiado, que era poco. Las voces de afuera se habían metido adentro y no se iban fácil. Pero su abuela no la presionó. Su madre no la apuró. El pueblo entero la dejó ser. La dejó sanar a su ritmo, como se deja sanar a la tierra después de una sequía. Una noche hubo fiesta. Una de las fiestas de siempre, con tambores y fogones y comida compartida. La muchacha se sentó a mirar, todavía sin atreverse. Vio a las mujeres del pueblo bailar como siempre habían bailado, con los pies en la tierra, con las caderas libres, con los brazos al cielo. Vio a las viejas y a las jóvenes, a las que sabían mucho y a las que todavía estaban aprendiendo. Vio a las niñas pequeñas imitando a sus madres, guardando en el cuerpo lo que algún día iban a pasar a sus propias hijas. Y algo se rompió adentro de ella, algo que necesitaba romperse. Se levantó sin pensarlo, caminó hacia el centro, hacia el lugar donde la tierra estaba más gastada por generaciones de pies que habían bailado antes. Se sacó los zapatos de ciudad que todavía usaba, y sintió el suelo bajo las plantas, fresco y áspero y verdadero. Los tambores seguían sonando. Las mujeres le hicieron lugar. Y bailó. No como le habían enseñado en la academia, no como le habían enseñado en el pueblo tampoco. Bailó como ella, con todo lo que era. La niña que había aprendido mirando a su abuela. La muchacha que había sufrido en la ciudad. La mujer que estaba naciendo de esa mezcla de dolor y orgullo. Bailó con las heridas visibles, sin esconderlas. Bailó con la rabia que todavía le quedaba y con el amor que nunca se había ido. Bailó con los pies en la tierra y el corazón en el cielo, como le habían enseñado, como había olvidado, como ahora recordaba para siempre. Cuando terminó, su abuela la miraba con lágrimas en los ojos. «Ahí estás», le dijo. «Ahí estás, mija. Volviste». Y ella supo que era verdad. Había vuelto. No la misma que se fue. Nunca se vuelve siendo la misma, pero entera. Más entera que antes, incluso. Porque ahora sabía lo que valía. Ahora había visto el mundo de afuera y había elegido, con los ojos abiertos, con el corazón consciente, quedarse con lo suyo. No porque no pudiera hacer otra cosa, sino porque no quería hacer otra cosa. Porque sus pies eran de esta tierra. Porque su baile era de este pueblo. Porque ella era de todas las mujeres que habían bailado antes y de todas las que iban a bailar después. Y eso que ninguna academia podía enseñar, ni ninguna ciudad podía dar, era exactamente suficiente. Era exactamente todo.